Kua wero te rohe o Tāmaki Makaurau i ērā atu rohe i te rā tuawhā o te whakataetae waka ama o te motu e tū mai rā ki Karāpiro. Anei rā e te iwi ko ngā kōrero o te wā. Kotahi te whāinga a Bailey Harrison o te kapa kaiārahi toa Horouta kia whai hua i ngā whakapau werawera. He ōrite te haramai tuarua ki te haramai tuarahi. Yeah lady! Me toa. Me toa. Koirā anake. I ngā tau ki muri ka rongo a Bailey i te reka o te wikitōria i te wahanga mō ngā tamāhine. Ināianei kei roto ia i te reanga matua, i te rā nei i werohia tana kapa. He tīma tino kaha a Waitākere, i mōhio kē mātou i te tīmatanga, i tata rātou ki te wini engari, me kī i tēnei wā kei a rātou te wikitōria. Ko te tau 21 tēnei o ngā whakataetae waka ama ā-motu. Koinei te wā mō ngā rohe katoa ki te whakamātau i ā rātou pukenga i mua i ngā taumāhekeheke o te ao ka tū ki New Caledonia a te marama o Haratua. Tirohia kei whea rātou i tēnei wā, nā he aha ētehi atu mahi mā rātou hei pakari ake i te wā ka wehe atu ki te moana nui ki tērā atu o ngā whakataetae. Tūturu he tau tēnei kua kitea te piki heke o ngā toa o tērā tau. He pōhēhē nui mehemea ka ka whakaaro ake tētehi tīma ko mātou kē te tīma tō o tērā tau ka pērā anō i tēnei tau, kāo, nō te mea kaha tonu te hihia o, o ngā karapu katoa o Aotearoa kia eke ki ngā taumata teitei o tēnei mahi. Hei āpōpō te rā e kapi ai ngā mahi. Irina Smith, Te Karere.